rātou i te haunga o tō hā! He kawenga, he kiriata tēnei nā DreamWorks rāua ko Māoriland ko Shrek. Aua atu, ararara. Āta haere, āta haere. Shrek! Rā taku hāngi! He pūrākau mō te toa hanga rerekē noa nei. Me te whakaore i a ia i te puhi rerehua. He oriori? Ka hore te moko ahi patua. Ā, i mahue i au. Mai te mau kino a Whiro te potopoto. Whana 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 kia kakama koe, ko au ko te tama pokepoke! He pōtero! Me te kaha taunaki mai i tana hīho. Ko Shrek tō kaimanawa? A, āe. Māka Pōhatu, Te Pua Heidi Snowden, Tuakoi Ohia, ā, me Jeremy Tātere McLeod. Tō momo hoki rā e koro. He koroke. Mā te aha i a Shrek hei rongoā māu. Shrek? Tā Shrek. Shrek? Wī, kātahi te rongoā. And then I saw her face I'm a believer. Mutu tēnei ko Mātai hea ngaku roro, na, kua raru taku karu.